MSC kadom terang piasar pikali tang sikaing ti piarong kapaduar ni tim karibianglong tumpen kacipati dun. Lakhaing ko rahini sarupothar MSC constituency ke parleu MSC kadom terang piasar pikali tang sikaing tipi bangso pirthepen chiu tanglu pabirta longsi CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Arya Sangho tim karibianglong doan EM MSC MLE lapen MP atum palidun. Lason se ada porphai kebra chiti mapor malom hanjang langso sodar terang arong along kalitang sikaing tipi aphan chomrong mekaparap dun pameji aphan tim karibianglong ahin pen arna malong hirjume hangpidun si chepati dun. Jakhong ni phai player ni rong padusi jakhong ni phai for ni me an pipu alang liarong ka cheboya hud arta ningkan tokebra pli asar buramen tambuk ing tila pen asar piamen kare rong pipi alang lireng tiga hud ICDS worker aborengang hostami claim dun lang lapen ratcharia songolong stami kachipaduk dun abang pilu pusi karlitang sikaing tipia kaya lamonang than pachini dun hanjang lang super Egyptian rong pinang kilo abirta Malong News. Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.